tab peb tuam tsheb kauj vab los nrhau, ces pom muaj lub khw nyob no. Ntug kev no kuv thiaj los nres tsheb kauj vab, ces kuv thiaj los thov lawv tias thov yees duab puas tau no yom, ces lawv kuj tias tau no na. Yog no kuv thiaj lawv los yees duab ntawm no yom. Vim tias neeg Nyij Pooj lawv tsis tshua pub yees duab, yog tsis thov ces ntshai tsam txhaum na yom. Los kuv thov lawv tias thov yees duab puas tau no, kuj tias tau no ces kuv thiaj li yees duab. Tab sis lawv ho muab tau ib khob xas no rau kuv haus thiab yom. Ok, kuj zoo siab ntau, neeg Nyij Pooj kuj muaj cov siab zoo no thiab, es kuj ib qho kev zoo siab kawg nkaus li yom, lawv tseem cev tau ib khob xas no rau kuv haus na. Ok, yog no ces kuv coj peb mus review saib lawv tej qub txeeg qub teg no. Kim kim kawg nkaus li thiab, kuj tsis tau luag yuav yom, yees duab no xwb yom. Li tej qhov no, ncig saib tej qhov no 2000 yom. Cov lawv tej duab qub txeeg qub teg ces lawv tuaj sim lawv yees duab kawm cia. Tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg li. Tus hluas nkauj Nyij Pooj, tus koob los thaij duab no ntxim hlub kawg nkaus li. Los mus rau ib tug nav hoob nyob rau ntawm no, ntxim hlub kawg. Lawv cov khob roob Fus Cim, ib lub yog 1000 en. Muaj tej tsho no thiab yom. Xwb xeeb si ne. Tso rau peb tau saib ua ke no.